Hai bai rok, norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe tini belai kheno purana tai belai kheno khwnatok kaisa kothoma salainai. O kothoma wngkha butua bai rangya. Tai norok agi phuru phano agini je bura bwrwi rokni khurogo norok khwnaprai khwnaprai khe o butua bai rangya sani kothoma rokno khwnajak rok wngwi mano. Tai o je Kokborok kothomano norok tini paya sak receive khaiyawi naithang khe norok yaphangni theke buchuk thuk kheno swrai swrai khe swbai sukrubwi norok buchiwi naiwi manai. Phaidi hwnkhe kothomani bwkhak. Khoroksa bwrwi bo rignai chamathibar tagwi tongnani nangkha. Tai o rignai chamathibar tagwi tongphuru bo jephuru rwsami sorawi nai je khwtwng thurio dawi nai sorana thangphuru hwnkhe je thuri kwklai thanani nango. Tai o bwrwi je rignai tak tongphuru a thuri khochai rwnai masa phano kwrwi a jorao gana gini o borok rok. Tai musuk masa thuwi tongnani nangkha bo rignai tagwi tongphuru. Tai a musuk no o bwrwi sanani nangkha thuri kisa khochai rohordi hinwi nai a musukno sanani nangkha. Tai a musuk a bwrwino thuri khochai rwnani nangkha. Tai bar bar rignai tagwi bar bar thuri kwlai phuru hwnkhe no a musuk bo gabi tai o bwrwi bo bohok kotor bo je a thuri no tisanani muchungjak liya. Tai aphuru khe o musuk o bwrwino sanani nangkha je nwngbo bohok kotor angbo bohok kotor hwnkhe je nwngbo bwsa baono angbo baono. Tai aphuru hwnkha hwnkhe nini bwsa bai ani bwsa no nwng ma kainai hinwi nai o musuk kaisa kok narwknani nangkha. Jodi chwla bai chwla hwnkha hwnkhe borok friend wngnai dol wngnai, bwrwi bwrwi hwnkhe friend wngnai dol wngnai, jodi chwla bwrwi wngwi thangkha hwnkhe borokno chwng ma kainai, nwng da gosi sadi. Nwng obo hai gosi kha hwnkhe se ang nono thuri khochai ri manai hinwi nai o musuk jwkma sanani nangkha. Tai aphuru kheno o bwrwi bo haino gosi rwnani nangkha, doha kok hwnkha hwnkhe nangkha ba kailaiya ta. Tobo nwng ano thuri khochai rohordi hinwi borok kok narwgwi rwkha. Tai ulo kheno o bwrwini bwsa bo achaina nangkha, bwrwino wngnani nangkha. Tai o musukni bwsa hwnkha hwnkhe je musuk chwla wngwi achainani nangkha. Tai borok chwrai phuruni simino je o musukjwk bai musukmani bwsarok borok chwrai phuruni simi torwi nai thwnglai akoi nai para para tongnani nangkha. Tai o musuk bai o chwrai borok mangsa je thwngwi nai tornani nangsio. Tai thwngte thwngte tongte tongte khe torte torte hwnkhe no bui borokno je naharwi nai bengainani nangkha. Nahade ko musukni bihik, musukni bihik, musukni bihik hinwi nai bui jotono hisi surwi nai bengaiwi mwnwilainani nangkha. Tai aphuru khe o bwrwi je lasijagwi nai bo buphango kotor sorwi thwi rinani nangkha. Tai aphuru khe a bwrwino je buphango kotor sorwi thwimani nugwi o musuk bo haino bo buphango khaimang khaimangno bokorong rok chokbai bokhorok rok phatinai a musuk bo aro thwinani nangkha. Tai borok thwiwi paikha hwnkhe no haino hai tei kaisa jormo nanani phuru hwnkha hwnkhe je o bwrwi kotor sorwi thwini hwnkhe raja ranini bwsajwk rajkumari wngwi achainani nangkha. Tai o musuk hwnkha hwnkhe bo tei khe jormo o tamo khe naikha hwnkhe bo hwnkha hwnkhe mayung kuphurni bwsa wngnani nangkha. Tai haino hai borok je o rajkumari bai o mayung kuphur je bwsa borok thwnglaimang thwnglaimangno borok torlainani nangkha. Tai o mayung kuphur wngkha o rajkumari jwkno aswk khe hamjago, ayang maisingo borokni hamjakmung paiyangwi, tabuk yang maisingo bo haino borok belai kheno chwrai phuruni simi je o rajkumari bai o mayung thwngte thwngte torte torte khe borok torwi phainani nangkha. Tai o mayung wngkha je o rajkumari sara kisisa phano tongnani naiya. Tai charwnai kharnai bo haino o rajkumari no o mayungno charwnani bo nango. Tai salsa hwnkha tamo wngkha hwnkhe hakhe thwnglaite thwnglaite tai o mayungno aro charte charte hwnkhe no rajkumari no je bini saka o kasa rwui nai o mayung rajkumari no talangwi kharnani nangkha. Tai bo hakhe kharwi talang thangphuru hwnkhe no onek rajani soinyo rok wngthung, parani borok rok wngthung, akhini no kasui narwknani naikha, tai keboni phano phan kwrwikha je o mayung no je kasui narwk manani bagwi. Tamoni bagwi hinkhe o mayung wngkha sikla, tai belai kheno phan gwnang, tai rajani soinyo rok no kasui narwk manliya. Tai aphuru kheno belai kheno lilak lainani nangkha, belai kheno chinta wngnani nangkha, o raja belai kheno uanajaknani nangkha, jolijaknani nangkha bini soinyorokno. Soinyorokno raja jolijagwi nai Tamo sa hwnkhe bolong bolong khe belai kheno rutuknani bagwi nai je onek din balogwi thanani nangkha. O soinyorok ayang uyang rutuk bai soka je rakhosrok bai baksa khe bwtharjak paikha, podre podre mankha, tobo phano je o rajani soinyorok Rajkumari no rutugwi tikhlai maliya. Tai aphuru khe raja kunu pala maliya, bo saklainani nangkha je para para thangwi norok dol bui saklai rwdi je ani angsajwk Rajkumari no tubui rwphai manai, ang bo baino kainai, tai bono des khaksa bagwi bo rwnai hinwi nai, dol bui rwdi hinwi nai soinyorokno saklai rwnani nangkha. Tai para para kasaui je o soinyorok bo haino dol bui rwna nangkha, je rajani bwsajwk Rajkumari no rutugwi tikhlai ri manai, bo baino kai rwnai. Tai des khaksa bo bagwi rwnai hinwi nai para para dol bui rwkha hwnkhe no butua bai rangya khwnaui nai borok rajani aro chwng kari mano o Rajkumari no hinwi gosinai borok thanglainani nangkha. Butua bai rangya borok rajani aro thanani nangkha. Tai raja sanani nangkha, norok kwnwi jekheno Rajkumari no rutugna thangkha hwnkhe norok rutugwi kari da mano sadi hinwi nai butua bai rangya no swngnani nangkha. Tai aphuru kheno butua gosinani nangkha, abo hai mayung no bang ba yasi kongsa baino pakogwi uri ri manbla hinwi nai bo raja no sanani nangkha. Ta aphuru khe sanani nangkha, jodi norok rutugwi kari ri manphaiya hwnkhe norok o rajyo o ma tongglak hinwi nai je raja sanani nangkha. Aphuru khe butua sakha, ta wanani Maharaj, chwng nini bwsano rutugwi tubui rwphainai hinwi nai. Tai rangya sana nangkha, Maharaj, chwngno thanani bagwi ostro sostro rok chwngno nwng je intijam khaidi hinwi nai Maharaj no sana nangkha. Tai Maharaj sakha, bini soinyorokno je o butua bai rangya no kaham kaham cha rwui nai, je ostro sostro rwui nai, borokno khwna phungaikha matro no je o je rajbari ni nongkhorwi thanani bagwi, borokno ready khainani bagwi, charna kharna bagwi nai je porjano saklai rwnani nangkha. Jephuru borok chanani achuk laikha hwnkhe no je butua hwnkha hwnkhe kisisa chama baino dega rwui ok pungwi thanani nangkha. Tai rangya hwnkhe ok se pungya khu. Aswkno rwphaidi, aswkno chao, aswkno rwphaidi, aswkno chao. Tai rajani je soinyorok belai kheno uanajakna nangkha, twma chamung cha o borok tamo mairok kulok rwi se manglak khwna hinwi nai uanajak laikha. Tai aphuru kheno je rajani aroni je montri rok borok je budi khailaikha, norok o borokno ok pungri manani pala kwrwi hwnkhe norok mai kokeui nai bini bokhorogo khe tepsa khe berai ridi. Tai berai rikha hwnkhe no bokhorogo porjonto mai pasaka chamang chamang no rangyani hinwi norok naharwi mwnwi laidi hinwi. Borok abo hai kheno je rangyano bokhorogo porjonto mai chakha hinwi nai je naharwi mwnwi lai kheno rangya lachijagwi nai bo mai chamani bachakha. Tai borok obo hai khe chabai paikha hwnkhe no borok thanglainani nangkha je bolong kotoro twrwk twrwk khe thanglainani nangkha. Tai aphuru kheno kaisa pukhiri kotor hai twio tukunani nangkha je butua kolomjagwi nai. Tai butuano rangya sana nangkha, "Nwng aro boro tukui tong, nwng aro boro tukui tong, abo da twi ba, abo ba mayung kuphurni swtwi se bla," hinwi saphuru hwnkhe no butua belai kheno laijakha tai bini deherok mwnamjaknani nangkha. Tai butua uanajakha, mayung kuphurni swtwi da aswk bang, aswk pukhiri bai baksa twi wng hinwi nai, aphuru khe butua kirijaknani nangkha. Tai haite haite khe borok thanglaite thanglaite hwnkha hwnkhe no borok je raikos rok bai rok malainani nangkha. Tai raikos bai khe je o rangya fight khlainai, bwtharlainai borok thanglainani bo nangkha. Tai thangte thangte hwnkhe kaisa twi kotor par wngnani bagwi borok twi malai rinani nangkha. Tai a twi par wngnani hwnkha hwnkhe borok rung swnamwi thanani nangnai. Tai o rung swnamwi thanani bagwino je butuano je rangya dagina nangkha, thani dara wa kisa tanwi naharwi phaigradi, chwng rung swnamwi se o twino par wngna nangnai hinwi saphuru hwnkhe no butua hwnkhe wa tana thangma se je mui morong mangsa cholainai bo phainani nangsio. Tai aphuru kheno rangya butuano jolijaknani nangkha. Obo da je nini wa, omo bai da rung swnam manai? Nono ba ang ba wa sa tani hinwi sai rohormani bwla hinwi nai. Aphuru khe rangya thangwi nai, kwbang kwbang khe wa tanwi nai, borok rung swnam lai nai, borok rung wani rung choklainai swnamwi nai borok a twino mayung swtwino par wngwi thanglainani nangkha. A mayung swtwino borok rung chogwi par wngwi thangkha hwnkhe no borok twrwk twrwk khe teibo bolong kuthuk kuthuk khe malaina nangkha, tai raikos rok bai judo khlainai borok bohot no bwtharwi nai thanani nangkha. Tai hakhe thangte thangte kheno ulo khe malai rinani nangkha je mayung bai Rajkumari je thulai tonglaimani. Tai aphuru kheno o Rangya twrwk twrwk khe je thangwi nai Rajkumari no je bamwi tubunani naikha. Tei aphuru kheno Rajkumari saka, "Norok ano mo hai khe talangwi maya, je o mayung bai norok judo rwna nangnai. Tai o mayung no judo rwi nai norok bwtharwi kwplai wngma hwnkhe se norok ano talangwi manai. O mayung sijak hwnkhe norok judo ma rwnai," hwnwi nai aphuru kheno Rajkumari sanani nangkha. Tei koi koi no mayung bo sisai rwkha, tei mayung sisai rwkha hwnkhe no mayung bai khe aswk khe je borok fight ma rwlaikha hwnkhe, aswk khe je ma bulaikha, aswk khe podre pod khe lenglai sokha, je hapung hatai kwlwikha, tei nokha gurum saka, abo hai khe a mayung bai khe borok fight lainani nangkha. Rangya bai je a mayung judo rwlaimano mas mas judo rwlaikha, tei kene khe mechani malai yanglai judo rwlainani nangkha. No je sorgo bo kwlwikha, je ha kwlwi baikha, borok judo rwlaimang rwlaimangno. Je sorgoni raja bwsajwk songo sanani nangkha, ayang je Rangya bai je mayung kuphur judo rwlai tonglaio, ayang khe phano ta naikhlaidi hwnwi sanani nangkha. Tei aphuru kheno bwrwi kusu masa naisiya naisiya hin tong phano naikhlai rwnani nangkha. O puri je Rangya bai mayung kuphurno judo rwlai tonglaimani nuhukha hwnkhe no bo naisiknani nangkha je aswk khe je hadulwi duphung duphung je nokha philikma hai khe je o mayung kuphur bai Rangya borok judo rwlai tonglaimani no nuhunani nangkha. Tei aphuru kheno o je sorgoni o je puri bo tamo wngkha hwnkhe Rangyano khairokjaknani nangkha. Tai bo khairokjagwi nai bini khajuni je surangno bo Rangyano khiklai rohornani nangkha. Tai abo wngkha rangchakni surang. Tai a rangchakni surangno khiklai rohorwi paimani pore wngkha no puri sanani nangkha, "Nwng o surang bai khe o mayungno yordi," hinkhe o mayung thwinai hinwi nai Rangyano sanani nangkha. Tai kubui kubui no a je surangno nawi nai mayungno yorwi rwkha hwnkhe no a mayung thwi thanani nangkha. Tai Rangya wngkha a mayungni buano sasuwi tansuwi nai balwi tubui phainani nangkha. Hakhe borok Rajkumari masa, butua masa, Rangya masa khe borok phirok lainani nangkha. Tai phirok te phirok te hwnkhe no je borok hor bo wngkha, hor rogo bolong rogo thunani bo nangkha. Tai bolongo thunani hwnkha hwnkhe tamo wngkha hwnkhe butua sijak hwnkhe Rangya thuo, Rangya sijak hwnkhe butua thuo khe borok bolong rogo duty rwi bo thunani nangkha. Tai butua bai Rangya borok jono khe swlailai thulai phuru hwnkhe no je Rangya thu phuru hwnkhe no butua sijai tong phuru hwnkhe no je Rakshas a butuano thangwi nai bini bwslaino rasui rwui nai je Rajkumari no Rakshas khogwi talang thanani nangkha. Ta hakhe khogwi talang thang hwnkhe no je Rangya sijini male je Rajkumari bini ganani kwrwini thangkha. Tai butuano ringhorwi nai swngmale je butua bwslai rahojak bo khorang ololo ololo wngwi nai bo kok charwi maya wngwi tongnani nangkha. Tai a nodi kinaro khiklai kwlang thangjakmani no nugwi nai je o Rangya a bwslai kosano khosawi nai butuano je bwslai thepanani bagwi bo kokthai sanani nangkha je butua bai Rangyani je Kokborok kothoma sajaknani tongkha hwnkhe tabukno o bwslai thepajagwi thanani wngthung hwnkha hwnkhe no kubui kubui no thepajagwi thanani nangkha. Tei aphuru khe butuano swngkha je Rajkumari biyang thangkha hwnwi swngkha. Swngphuru hwnkhe no butua saka Rajkumari no wngkha je Rakshas kotorma talangwi thanani nangkha, tai bo ani bwslai rasui kwlangwi thangkha hwnwi nai sanani nangkha. Tai haino hai borok je rutuk lainani nangkha je o Rajkumari no raikojak biyang talang thangkha hwnwi nai. Tai hakhe rutuk te rutuk te hwnkhe no kubui kubui no malai rinani nangkha Rajkumari no tepsa khe je hakor bisingo khlaiwi. Tai malai rikha hwnkhe no je Rajkumari no thangwi swngwinani nangkha, omo wngkha nwng bahai khe sokpai mankha himni tho chwng nono tabuk talangnai hwnwi borok hwnkha no. Aphuru kheno Rajkumari sana nangkha, omo wngkha raikos belai kheno kotor, nwng bono judo rwi bwthaisa poito nang talang manglak hwnwi nai. Tai aphuru khe Rajkumari budi kholwi sana nangkha, nwng wngkha o raikos no judo rwi paiglak, tai bono judo rwnani hwnkhe kaisa budi nangnai. Budi nang hwnkhe nwng bahai khe thwinai, nini ji borok tong hwnwi nai, nwng o raikos phai hwnkhe bono swngdi hwnwi nai Rajkumari no sanani nangkha. Tai kubui kubui no malaima bahai motom motom hwnwi je raikos phirogwi phaiphuru hwnkhe no je o Rajkumari sana nangkha, ang no motom khna ta nana hwnwi bo sanani nangkha. Rajkumari saka, hwnkha ba ano no chai paisidi ta nana hwnwi sanani nangkha. Tai aphuru khe o raikosjwk sanani nangkha, o suk, nono ang bahai khe chai manai, nwng wngkha ani khachuksa hwnwi nai o raikosjwk sanani nangkha. Tai o Rajkumari no ringhornai, "Phaigradi suk, nwng ani kisa thwk nai re phaigradi," hinwi nai je o raikojwk ringphuru hwnkhe no kok salaite salaite hwnkhe no je o suk raikojwk no swngnani nangkha, "Nana, nwng bahai khe nini jib ton, nini jib boro tong, tai nwng bahai khe thwinani kwlai?" hinwi swngphuru hwnkhe no o raikojwk aphuru khe no sanani nangkha, "Nwng tamni bagwi swng, tamni ani jibrokni bagwi swng?" hinwi swngnani nangkha. Tai hakhe swngphuru hwnkhe no, "Tam nana, nwng ano bisas khaiya da?" hinwi nai o Rajkumari swngphuru hwnkhe no, "Nwng kebono phano ta sadi do," hinwi nai bo sakha. Aphuru khe ani jib wngkha je rangchakni kotra o bongbwrai wngwi tongnani nango. Tai a rangchak kotrani bongbwraino khulogwi nai bwthar hwnkhe se ang thwinai, hai khe ano kebo phano bwtharwi manai kwrwi hinwi nai sanani nangkha. O raikojwk je Rajkumari no sai kwlang thanani nangkha, "Tini wngkha ang hokutu wngnai do," hinwi nai bo Rajkumari no sawi kwlang thanani nangkha. Tai aphuru kheno je o rangya thangwi nai Rajkumari no swngna nangkha, swngkha hwnkhe no Rajkumari sanani nangkha je bini jib wngkha bongbwrai je rangchakni kotra o se tongo. Tai a rangchak kotrani a bongbwraino khulogwi nai, a bongbwraino bwtharwi khibkha hwnkhe se o raikojwk thwinai hinwi nai je rangyano sanani nangkha. Tai aphuru kheno kubui kubui no borok a rangchakni kotrano rutuk lainai, borok tubuwi nai, kubui kubui no a bongbwraino bwtharwi rwnani nangkha, tai raikojwk thwibo thanani nangkha. Tai borok haikeno je borok khoroktham je Rajmehal bwkhak borok agugwi phainani nangkha. Tai butua, rangya, Rajkumar khe borok Rajmehal o jekheno sok paikha hwnkha hwnkhe no je butua bai je Rajkumari swkang raja bai malainani nangkha. Tai aphuru kheno butua sakha, "Nahardi Maharaj, iko nwsajwk Rajkumari no ang tabuk tubui rwphaikha, tai o Rajkumari no nwng ang bai no ma kaisinai," hinwi nai Maharaj no o butua sanani nangkha. Bongni ukolok ukolok je rangya hwnkha hwnkhe je mayung bua balwi nai thangwi sogwi rwkha hwnkhe no raja businani nangkha je butua le kundino bo raksas rok bai, mayung rok bai, mayung kuphur bai fight khlainai kunu dino tubui miya, tai mayung kuphur bai fight khlai tubui phai manai hwnkha hwnkhe rangyano tubukha hwnwi agino raja busi painani nangkha. Tamni bagwi hwnkhe bo a mayung bua kotorma je balwi tubunani wngkha, bui kebo phano paini kwrwi, tei aswk kotorma mayung buano je balwi rangya twi phai hwnkhe no rangya baino je Rajkumari no kai rwnani nangkha, tai desh khaksa bo bagwi rwnani nangkha. Phaidi hwnkhe tini ni bagwi aswk sitwng, norok taibo kaham kaham ani Kokborok kothoma khnana muchung khe norok like, comment, share tai subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi, jate ani teibo video kaham kaham nokni bagwi phai tongo. Tini ni bagwi aswk sitwng, norok jotono kaham tongni, jotono hambai tai khulumbai kha.